iti tunggal pitik ki puso. Ada gurura yung istorya. Welcome iti detaya programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Manipod din kang taliti iti baypay Ramil. Awanan ti tagtagarin. San ka di arumbang anaragsak ka? Tanaadaan tamanan iti gundaway agpat siya. Pasensya ka lang kuman, Juliana. At dangamin natagsa na problema. Naawa na anak manan iti trabaho. Anya? Kunak man no nakapagpermanente ka iti trabaho. Dahil ka rin ni Boss Idi. Kontraktual nga agpaot iti 6 abulan ti trabaho. Nga mapermanente aktan. Iso na lang ta kinasarita na kitay. Agsapulak ka nun iti trabaho. Saan alit at ipakaonam iti namnama? Nagsapol ka man iti sa bali trabaho. Namin adun anaawat ka mga isursuro. Ngam nagpatinggaak lang iti substitute. Iso si Mapura kiti sa bahala trabaho. Ngam kaskas di matlatan. Amok akabailam dayta. Nilayang tatang ti pampanunutek. Apay ni tatang? Saan nakakayata para kan ka? Kat numaamon ng awan man ang trabaho. Amok mat nga rod nga sa bali akayat na para kan ka. Saan kumaday tati panunutem Ramil? Panubok lamin na kito eh. Ulitak, kapailam dayta. Wen, pilitak, gabukan ka. Kaya't kung ipanaknak ka ni tatang mo, ama ikariak kan ka, Julian. Ay, amuklatan, no anya, ti nakaladawa masimang pet, Juliana. Ay, magtasaan kan nga iluray, kat nagluto aklatan. Nangan kami itayan kin Ramil iti restaurant tatang. Isaada kayong tulatan ti Mang Rabi eh. Ay, takit! Tagadumot nga ron, tilinutok. Pasensya kay la kuman. Saan mo't masayang? Lutok tulatan na fried rice inton bigat. Urita dapay corned beef kan hotdog. Lao kakto iti sayuti kan carrots. Tapno, saan akto nga agluto iti si datay? Ay, sus, adumot nga ron, tilinutok kasi daan tayo. Saan ka mag-awawat? Anya ayat ti mapaspasamak kan katagas lang tagtagawataw ta panunot mo, Awan ka is-iskan da dyan lalakay. Tatang, Amumet! Asaan ani Ramil ti kayat ko aparakan ka nga maag ka ad-adda pinilim ti pitpitik ti pusom. saan mo't kami narumbang nga aklunat ti saan ko ngay ayatin tatang? Sumungbat ka ba na ngamin? Anya nga minayat ti saan mo pangayatan kinilandan, Nasingpert kan guwapo. Adda pa'y mabalinda, Kunak no, nag-overtime ka iti trabaho. O mo't gayam trabaho mo, anak ko. Nagkuyog kami kini Juliana, nanang. Iso ang narabyana kasi mangpet. Diyak ko madaw asil iti trabaho na itay, napayagan asaan kami ang nagkuyog ang nagtrabaho. Ay, saan kumaaday tat pakaupayam? Nang, agaplaya kita sa bala trabaho. Ngam no mapaiyak. Ituloy kong tinabayagan na panggap ko. Amok, saan na kapalubusan? Kat di Juliana, amo na ka di dayta. Saan ko ang madagtakamat, nanang? Di tataago lang amin ti pampanunutek. Kat kayat ko, ipanaknat ko ang maikariak kami Juliana. Ada sa bali akayat na para iti anak na. Nilander, nanang. Baknang dangamin. Idinto asyak, ako rapayak. Iso ang masapol nga adda maaramidak. Talagasan na kayat ni tatang ni Ramil para kanyak. Arig na idurunak ka ni Lander. Nasayaan mo ti ipagpakita na kada kami ka ni tatang. Ngamtyak maawatan dahil marikrik na. Kat numaamon ni tatang. Nga awan man ng trabaho ni Ramil. Sigurado.
ad-addamanan nga umsyon na. Talaga ang narigat yung agsapol iti trabaho. At kayat ko ang mapasama kiti biyag ko. Ngam saan nakapalubusan ni nanan. Kaya't nga usarik ti inadal ko. Kakaasimat ngagpaiso anang isakad iti panagbasak iti kulewak. Nakapimpiman ka, Ramil. Anusam kit din, ti magmag na. Sikamat kayam, Lander. Iso ababalawak ni Juliana. Maag, sikat ti pinili na. Imbisa siya. Siya ti ayayatan ni Juliana. Karkarito na ka di, ha? Awan dakis na timbagak. Daytoy ti tandaan nama. Saktumot laang ti pagtungpalan ni Juliana. Saan asika ang mamirmiraot ti mangibabain kanya, ha? Nawatam! Malasin ko ti lukan ang nakaparada iti sango ti pastek. Ti pag-opisinaak. Nilanter day ta. Ti akin lukan. Kunakon ka dibsaakan. Apag isulagayam ti sasangpet ko. Insapsapa kong timbay ta ang mga numauna anak man ni Ramil. Ah? Sa anak laki niya makalaglag ni Lander. Mabalin ka din nga awisin kang agpasya. Kwa? Please, di na ko mapagkitkitan. Uray agayan ayat kayon kiniramil. Awan tinakas na no kumuyog ka kanya agpasyar. Malaksid, no nagtulag kayon, iti pa nagkasaryo. Saan may pena pagsalita ni Tabanag? Awan pa'y plano may agkasar. Gaputa saan pa'y nakasagana amang ikasarking ka. No siya kung matinaklon mo, agkasar ta adagos. Ay bang gayam, nakita kita yung magmag na ni Ramil. Kasta ka di? Diyak amo, no niya ti araramidin na, iti nalabsak, oras iti trabaho. Kasta ka di? Ang mga nadamat ng iba o nandakan ko na. When no, naikat man na iti trabaho na. Awan samot, makapagbayag at trabaho na. Ang mga no, sandang agtalag, iti trabaho na. Anya? O may kay iti kotsek. Oray mga talang iti restaurant. Naragsaka kon. Oray pagbitla nga makadwa kang agpasyal. Mangnamnamaak. Asak tumatla ang taklonam. Juliana. Imaya ki jay opisina mo niya na ngayon makapanaw kan. At ka nung nakakotse, anang sukon kan ka? Saan ka kumangagong ungat Ramil? Nilander day jay. Jakla kayat ang mabainan. Wen, amo kay so. At talaga saan ang maawanan itinamnaman niya? Nangaruna ta mo na nga iso ti kayat ni tatang mo para kan ka. Saan ani tatang timang iturong iti biyag ko? Inawis na kamangan kami iti restaurant. Nabayag kami matbasit na nagsarsarita. Sinardangan na kita magmagnaak ng agsapsapol iti trabaho. Naibaga na kanyak. Kat, inatap na, ngawan man ang trabaho. Numaamuan deta ni tatang mo. Ad-adamanan nga ublagan na ka. Saan pa si mangput ni tatang itay? Iso, saan ka nagkita? Naimbagman ta saan nga isuti ng ilukat itirwanan? Naturog adagos kalpasan anak pang rabii. Nabanog namin anak pang nagkarpintero. Sa medyo nakainom. Anta nakapagsarita na imbag iti rabi takalpasan na nakapaganta ka trimor kamot. Pinashare ko ni Juliana, nanang. Nakaturog kayo na hindi nakasampatak. Naimbag man ta pinastrek na ka ni Ago. Oray kaayan ayat mo ni Juliana. Ay, madilat ta ti papangreman na kan ka. Maturog ka nun din. Tanabanog na pan nagkarpintero kan nakainom. Ay, kat kumusta ti pa nag-apply mo iti trabaho? Awagan dakto kang ulatan, nanang. Naimbagkit di ata, nagpaikabita ko niti telepon na.
Ngam rumarak man ang agapla ita. Kasapuran na makastra ka kadagos iti sa bali at pagtrabaho ak nanan. Ala, agan anos ka. Kat saan ka maawanan itinamnama? Itataago ngamin ti pampananutat, nanan. Nakita ni Lander. Kat agatap lakit di nga awan ng trabaho. Nagkuyog tapay kiti nagpasyar ni Juliana. Kat nagdamag no awan man ti pagtrabaho. Nasingid na kini ama ago. Kat amangan no maistorya ni Lander. Nga awan man ng trabaho. Ay, si kamod kayam, Lander. Pasensyakan, ta saan ka nadlaw adagaws. Laglag da kami ti ala da, sinari dagiti bolos akaldeng, dagiti ka aruba. Naira na limabasak nakita kayo amago. Saan kayo kaya man na nagtrabaho? Ay ka, pinaisardeng pailaeng jaking balay, ti patpatak daran may, dana ibusan da kano iti kwarta. Ay, apo narigat at talaga ti biyag. Puno day ta. Kat oray ni Ramil, kat awan man ti trabaho na. Anya? Wan tata. Nalabsak namin na magmagda, hindi namin sa namalam. Naawis ko ni Juliana, nagpasyal. Naistorya na nga ron kanyak. Saan tayo ang nagdanon, ta sa anak ni Asinmangpay. Ngam, saan na istorya kada kayo? Nga awan ti trabaho, ti nobyo na. Hindi nagdamag ni Juliana, nadlaw ko, anagulbot kanya. Ibain na nga ta, amamwa. Nga awanan ti trabaho, tinobyo na, tata. No saan ako maanawanan iti trabaho? Saan ko kuman amapadasan ti makigapas? Kas na nakababain, ta nagturpo sa kiti kolehyo. Ngam kakaasimat ni nanang, nujak tulungan. Hey! Anya kalakit din, Ramil. Nagturpos ka iti kolehyo, ngam sumalog kakit din dito'y talo na makigapas. Tataago. Lukas lo, nga awan turong tibiyag mo, Anya nga ron ti may kari mamasakbayan ni Juliana, Di mo ibaga amang namnama kaganpana, Iso alipatong langan, janak ko. Unay matan ni Ago, imay dito'y talon tapno pagsasawan na kalaan. Naimpagtawan sa balya na kangag. Nanggag siguro dagiti kakadwa tayo nga gapgapas nanang, ta himaryaw da itay. Tapik sa kaming titimak ni Amag. Masiguradok, asaan mon ang mapasyar ni Juliana iti balay ta. Imparupa na kanya kalipatat langan ni Juliana. Tawan ka na masakbayan na kanyak. Sipod ubingak nanang. Mayroon man tayo nga po iti kinakurapay tayo. Kat ita ta nakaturpos ako niti kolehyo. Kanjak makastrak iti natalgad na pagtrabahwak. Na itati saan ko ang maawatan ta masirib ka mo tini agad-adal ka. Kasado kay nga rodan kan Juliana. Ingitan lakid din ni Ama Ago ni Juliana. Ikarigata ka makasarita ni Juliana, nanang. Sige, ituloy kung timang bunag kadag ito sinako nga irik. Tap na makaawid tayo na. Di mo kayat amaamuak nga awan man ang trabaho ni Ramel. Tambom nga agungetak. Nagbain ka pa'y anaamuan ni Lander. Tatang, nilander tinang ibaga kada kayo. Uray saan yung kapkap na kan? Kek! Kaguram ni Lander. Amok ngay naramid ni Lander dayjay. Tapno ang darason akagura yun ni Ramil. Talaga amade ti papangremak iti dayjay alalaki. Makisinakan kan ko ana. Kat ni Lander lang ti aklunam. Tatang, Saan ka ngagbalin amaag? Juliana, awan masakbayam iti dayjay alalaki. Iso ang makisina ka laengan kan ko ana. Siguraduhan nyo asaan kayo pumalpak. Oh.
Amuyo no anya ti mapasamak. Boss, Adamat kiti kinasaritak. Ket iso ti makaammo no kas pagariga. boss. Ha, siguro yo. Saan kayo madalagan? Tadi na tayo baybayan ni Ninong. Adamat pan nakabagi na, ha? Ah, boss. Ewan kaya ma. Malagip ko ni Juliana. Ya, boss. Maag na diya babae. Ngam saan ang mabalin adi agtumpal kanya. Dayay din aramil ti mangibabayin kanya. Ah, boss. No patangkan na nalata ti puso na. Amuyon ti aramidan nyo, ha? Kantayo ti ultimato. Naawatan yon. Ha, tinaibaga ka na kayo, ha? Boss, boss. Ha. Arwak. Sige, agsat tayon. Hoy! Naimbag ka nakita ka, Sean. Magmagaman tayo dyan nalaing nga anak mo, asaan nan ariribukan ti anak ko, ha? Ay, ako, saan ta kuma apakibyangan ida? Makaamudang agsarita nga gayan, ayan. Ay may saka mag, adi makaaw-awat abakbaketan. Hoy! Saan ko akayat ni Ramil aparakin ni Juliana? Taawan, masakbayan na. Yak ipalubos ati anak ko timang biyag, nugas pangarigan, nagasawa na. Saan mo kumamot nga iruruman launay di anak ko? Inkarigata ka pinaadali ti kolehiyo. Ay! Tapdo. Ay! Naman niyang arot ti Sarbina ngay anak kapag kulehiyo alaman. Awan mo't master ka na natalgat apag trabahuan, ha? Nagstayan ako na. Ay, sakla ang tidom saan. Saan kayo makibyan? Nih, Kabala tayo doon. ilan dat kinaglugan kat anda kakaduan na. Anya nga talaga tinegosyo na. Hoy, Ramil! Sardangam laangan ni Juliana. Awal kas iskamatao. Inutil ka. Lander, kaya na yat ko ni Juliana. Malaksid no iso ti mangibagang aglinipat kami. Ngayon saan to ang mapasamak dayta? Taagin inayat kami. Kan awan problema iti ayan ayat ni. Tapnoan mo ma. Di na kan palubusan ni Ama Ago ang makaasidag ng kuwana. Uray puputom di ko na. Kabaulak nga agawan ni Juliana king ka. Kat ikasal ko adagos. Nagsayag mo ti pa nakisarsarita ni Lander kada kami kang tatang. Ang mga numarkada na dagijay. Jack nat kiti nakita ida. Tanilander lang ti dimsaan. Ramil, agtalag ka kanyak. Uray saan nga ipalubos ni tatang apasyaron nak idibalay. Agtali na adak anapod no iti patang-patigta. Agyaman ako Liana. Agan anad ka kuma. Aglalo ta adayo akto niti imatang mo. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Papanam, Ramil. Nabayag na ti aplanok. Idi pala ang nagsarda nga kiti umuna trabaho. Ngam saan na katinalubusan ni nanang. Itapay matla may bagakkan ka. Akayat ko tiyag polis. Ano niya? Kat panawanan. Ngay patungpal ko day tanga arapaap ko. Ngam, hapay. Napaggat ti biyak ti pulis. Well, napagkat ngagpesa. Ngam nabayagan nga arapaap ko tiyag polis. Tapno makatulong nga kiti pan nakatagibin tilinak kental na. Saan ka din na maigawit iti dayta apanggap mo? Amok ang narigat para ken ka ti panagin na dayuta. Ngam palubusan na ko. Kaya't kumat nga damay pagpanakal ko kinitatang mo. Tapno saan nga agnanayon ti panang tagibasit na kanya. Pasensya ka lakuman ka ni tatang. Saan ka mo papalaw? Nagsakit tinaka mo kadkuana. Saan ka naruang agimula iti sakit tinakam? Nangruna kinitatang mo. Si bubukal ti panangraam ko kenkwana. Kat saan ko ang mababalaw? No saan ang nasaya at ti panang trato na kanyak. Gapot at kitaan na lang ti masakbayang. Agyamanak. Ad-adamanan nga ipatid ka. Gapo iti dayta.
Ang nadano ni Juliana, iti pangpanggadan na. Nakapanaw ka nun. Awan kanumat ti kinakuyog na. Yung amok ka nakipagkita kini Ramil. Saan bag? Mainsulto ang. Kaya't nakitinda dyan lalaki yung itisang. Maibos tulang ti pasensya. Nasken ang makaaramid ang iti pamuspusan. Tapno mapukaw ni Ramil. Tapno awanan ti pagpilyan ni Juliana. Asyak ti ayatan na. Uray, tagkadwa kami kinila kay Ako. Yan pabor a para kanyang. Iti palasang na. Apay anasip ngatan ka asim mangpat, ha? Nakipagkita ka kadimanan iti dayjay Aramel. Tatan, Saan ka makapagulbud kanyak? Imay dito inilandar. Awan ka kanon iti opisina yo itay dimtang ijay. sapay ko mata maawatan niyo tiniknak. Natangken at talaga ti ulom. Dayjay mo't alalaki. Kinasaritak lang arudan. Ha, kan pinabainakpay ni Sean nga inana. Adya ti maganap mo iti dayjay alalaki. Nakaturpos nga agpaiso iti kolehyo. Ngamawan mo't natalgad at trabaho na. Ikarkarikatan naman tiyag sapul iti sa bali at trabaho na. Saan ka nagkalintagan pay? Padasin ati ang parang dito'y balay. Makangag iti saan anasaya at kanyak. Nakapagpagada akong kanulyana, nanang. Iso apalubusan dakmet din. Dabayaga na nagsasarita tayo iti day tabanag. Talaga ka di asaan ka malapdan. Panawanan nga ipatungpal ko dahil yung arapaap ko. Ambom no apay asaan ka palubusan. Napagkad tipiyag tipay sa apulis. Oray sa dino a lugar. Napagkad. Kaya't kung anda kumamat may pagpanakil ko kini Tata Ago. No talaga asaan ka da maigawid. Anya nga ron. Saan kayong hagladingit? Rumbang nga may pagpanakildak. Tadanton anak yo a pulis. May kawak tulakit ti. Inton mayadayon ni Ramil kanyak. Ngamsapay ko ma. Takalpasan ti pa nag-training na iti kinapulis. Kat maidistinon to ditoy. Ngamadakit daw na. Saan na akayat amaamon ni tatang? Day tangara paap na. Nilantar niyo mong awak. Iso tinakamon ni tatang. Nagkuyog kami tinirami. Oray saan na kami anak kita nagkuyog. Hello? Hello, Juliana. Kinailiw ka itay malam. Sayang, naunahan nak ni Ramil. Maawatam ko ma. Kayan ayat ko ni Ramil. Saan ko nga mo nga umay ka di opisina. Nagasa ta talaga ni Ramil. Iso ti pinili. Agayan ayat kami. Idi agam amuta. Mangnamnama. Asak tumatla ti ayat ang iti ka maudyanan. Saan lang asyak ti babae? Ibaw ingon iti sa bali ti imatang mo. Si kalaang ti kayat ko nga. Nakasawagan. Wino ayatan. Sa anak ama ati yung kiniramil. Saan matlang nga isok tinasimpan? Kabailan ka itinanamay yan. Lander, Amang makatultulog ka. Sabay ko nga, taintun maminsan. Kahit siya matikad mo mga agpasyal. Bueno, pasyalan ka dito pala yun. mabalin man. Mabalin na kapasyaran dito'y palay. Ngam saan anas kan ang kadwa ng agpasyal. Ta saan kami mat nga agayan ayan. Aday mo't pasitikan sana pag sa dapit lugan ko. Ang mga numaladawak. Imot na nasyon dito sumungat.
Naimbangag sa pa, mulyada. Labasan ka pa eh. Papanan nyo ka din na nasyon. Ay, di tayo store. Adalaga taga. Ni Ramil, nakarwar ka din? At dapay lay di balay, gagrumrugwat. Mapan ka no, makiuman na di kampo, may panggap iti panag-training na. Nabayag kaya man nga rapap natin ang pulis na na. Idila ang naminsan nga aldaw ngay baga na kanyak. Tayo pakada natin pa nag-apply na. Ay, saan ko kumapalubusan balasang ka? May sumot na talaga ti rapaap na. Dahita ka no siguro, ti naikariagasat na. Saan mo't nga ron na makastrak iti natalagad at trabaho. Kunam nga ta, asaan kayo ang nakita kini Juliana ang nagsarsarita? Ako, awan dakas dati padagsarita mi, nalabsak nga mi. Kalinabsam kumalatan, di mo kinasarita. Ha, jak lamamati asaan yun ang nagsaritaan ni Ramel. Tandaanam, timbagang edi nagsarita ta. Saan ko akayat ni Ramel para iti balasang ko, maawatam? Ay, makaamo dala ko man nagsarita Saan nak nga iramraman nakagura? Saan ko nga rin akayat ti anak mo para kin ni Juliana? Awar ser-serbi di anak mo. Agyaman naklauna ita, naipasyar ka ita arabi Juliana. Nakaragrag sa ka. Ngam saan mo kumapanunutan nga damot tinamnama mga klunan ka? Agayan ayat kami ni Ramil. Awan ti problema ita dayta. Ngam, adala ko makidawakin ka. Saan ta pagsaritaan ni Ramil? Tasakmat ti kadwam nga agpasya. No day tati ko na. Kalpasan na ito'y pandangan ta dito'y restaurant. Itulod ka na Jebalayo. Agyaman no kasta. Kaya't kung minti aginanan kalpasan ti panangitulnog mo kanya. Isungot lagayam ajak na pasangpet adagos ni Juliana. Nagkuyog kayo gayam ang nagpasyar. Ay, Jack kayam nalagip. Nangipakada-kada kayo, nagpasyal kami kini Juliana, tata. Sana pare, tiambok kami no nagkita damanan kini Ramel. Lander, mabaling ka di panahon kang katapang. Makaturturog ako. Sige, awan problema iti dayta. Agyaman. Saanak tumatan ngagbayag, tata. Naimbagki din, taon ti meeting ko ita arabi. Kaya't naipasyar ko ni Juliana. Anyamat na ni Tata Ago, nanang. Pure ti pan nakisarita yo ken Juliana. Ipalit na pa Ay, kunamlan na sino agsasao ni Ago. Anya pa iti impagana kada kayo, nanang. Ay, talaga asaan nakakayat para ka ni Juliana. Ay, so asaan ta na pagsaritaan? Ay, masakit ang kalaag. Pagipasitan naklaunin ni Tata Ago. Para ken ko na, awan ka iskak. Isungaw lang ti desisyon ko. Ngay patungpal ko tinabayagan ng arapaap ko. No, kas pagarigan magunod mo day tang arapaap mo, anak ko. Saan kan tukuman ngagpanakal? Talaga saan na. Kaya mabalin, awan ko mapailangan ti makaamo iti panagpulis ko. Noan niya pa ilang tinangawagan nyo kanyak. Ay, yun lang may pabigatan. Kasangsangpat ko laang. O sige. Intulod ko ni Juliana kalpasan ti panagpasyad me. O sige. Lalayangan nyo Matulog akon. Bye. Agtinag kan tumatlaang kanya, Juliana. Saan ani Ramil ti mangatiw kanya? Sino kumabot laang? Anyaman nga oras sa kayat ko. Mabalin ko, apaipak ni Tilok. At yung atapon nak ni Juliana, tati amuna,
kat nila kay ako ket nasing patang. Naganay-gayak anak kareeng ta napagustuhan ak idirabe Juliana. Napintas apagilasinan asin morot ka kinilander ang nagpasyar. Saan aday iti umuna pa nakikuyo kong kinilander tatang. Ay, kat saan ka ding agselos ni Ramel? Wano, saan na nga mo? Saan nakamat kit di amapawilan? Ta saan kayo paimat nga agasawa? Kat no makiasawa ka, kaya't ko anilander ti makatuluyam. Tatang. Saan ka nga agbalin amaag? Masirib ka, Juliana. Saan aday taposom ti surutem? Nasingpet ni Lander. Ket saan ang narigat asursuruem nga ayat Awan mo tiga po nagsina kami kiniramil tatang. Awan ti saan mi ang pagkinkinaawatan. Talaga ka di saan ka maisursuro, ha? Saan kayo kumangagpungtot tatang? Ha? Ang mangan tayo. Napukawan ti ganas ko amangan, Juliana. Natangkan ti ulom. Nakita kayo kinisyon na nagsarsarita idi kalman. Ket sinalangad ko. Anya? Awan sirserbi dayjay a lalaki. Kastoy kakadilatan ang nakapimpiman ha, Ramil. Awan dakis natin magmag na, Lander. Oh, anya ka dito ka sa pulang kanya. Kaya't ko lang ipadamag. Anaawis ko ni Juliana idirabe alang ba siya. Kasta unay ragsak ni tatago. Ket, anya ko ma. Saan ang mabayag? Maagaw ko ni Juliana king ka. Awan ka po na ngagsina kami kani Juliana. Naragsak ti ayan ayat ni. Ngam kagurguran na kanila kay Ago. Sakti kayat na apara kini Juliana. Ngam siyak ti ayatan na. Ket dumting to ti panawan. Ama ipagpanakkel nak ni Tata Ago. Pagkat katawaan na Ramil. Saan mo kumalaisan ti pada mataawan din? Numamuan ni Juliana ti panagsasaon. Adda nga awan namnamam nga ayatan na ka. Naistorya gayam ni Nanasyon ti panang pabain ni tatang Tankwana, Ramil. Kababain pa'y. Awan mo ti dakas na ti panagsarita mi. Ore ta naragsak ni tatang mo. Ta napagustuhan siguro iti isusurot mo kin nilang dari drabi. Kasano ang amom dayta? Nagkita kami kinilang dari tay bigat. Nakaragragsak ang nagpangas kanya. Agselos ka kadi? Saan? Adda pa nagtalag ko kan kahulyan. Namnamaan na launay. Nga isuntumat lang ti aklunam. Agtalinaada ka na pudnugan ka, Ramil. Uresan a pabor ni tatang iti relasyon ta. Agyaman ak. Dumtan to ti panawen. Ama ipagpanakilnak ni tatang mo para ken ka. Anya ti kunam? Sa dino ti nakakitaam kadakwada? Ha? O sige. Mapanyo danunon ida. Itiigit ti baybay. Makamu kayo no anya ti kayat yung aramitan king kuana. Sige, bye. Ha. Nababainanak kini Ramil itay bigat. Di nak-am mo ti loko. Ay, saan mula kuman ngayon baga kinilander ti kasya, Ramil? Ama ka nun napabainan. Tagibasitin nakmatlaw na yun, nanan. Nagpakumbaba ka at takuman. Di mo amuno niya't ugali na. May sakto na pulis. Kat masapol nga iruper ko ti kalintagak. Saan ka mabuti iti anyaman nga aramidan ni Lander. Matanagan na klang ni Juliana, nanan. Ngam nabilin ko matinan na sayaat. Ay, nang runa no adayo kantaw. Oreda kayo, nanang. Masapol nga agan-anad kayo. Sino ka ta tinakasapsapang agtuk-tuk-tuk di tari daw. Madanangag ko itay gaongor tinagsar ng alukan.
Ay, madanagan ang paimot. Nanasyon. Ah, Naimbaga bigat yo. Lander. Malasin da gayam. Ngam apa yan nakigtot kayo, nakakita kanya. Kung gayam ni Ramil, kaya't ko makasarita. Awan ni Ramil. Adda ka di ibagabgan ko, ana. Adda lang napatag kapag saritaan mi nana. Ne. Apa ya kasla madanagan kayo. Adan ka din, ijay talon nyo. Mapanyo ayapan, wino. Mapangkulatan danong nun ijay. Laga nga awan ni Ramil, Barok. Nagbiyahe di Rabi ikat ang mga no nakadanon ita ni di Manila. Hanya? Pinanawan na ni Juliana? Ay, gapo ata, awan master ka na trabaho dito yung lugar tayo. Iso padasan na tigasat na di Manila. Kasta gayam. Naitamat ti pagsidaawa kiti anak kayo. Nagtolpo si ti koleyo. Ngam, awan ti master kan na, ana saya at trabaho. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kamadyanan na. Nakadaanan ako matlangan dito Manila. Bigbigat kailangan yung trapikan. Nailiwag iti panakaydayo kay Juliana. Maglalo-lalo rin tinintong malpas ko ti panagsanay ko polis. Kung sa dino ang lugar ti pakay paladangak. Aragsakan lakit din ni Lander. Inton mamo nang awana ko ni ti lugar mi. Kat dakdak kailan ti gundaway na kini Juliana. Tamabukudan na. Nga magtalay ka kiti kaya na yat ko. Diyos ko, saluhadan niyo kumati sa lungat ko. Oh, Lander, si Kamot Gayam. Naimbaga bigat yo, amago. Nasa paman ngay may ka. Ay, pun gayam, nakaring ka din ni Juliana. Agdigdigos pa ikit din umay mo ka di sukunan kat itulnog mo iti pagtrabahuan na. Kastoy na yung amin. Ada na kamwak, ang nagkuyog damanan kini Ramil Idrabe. Anya? Gamitay na panak iti balay da Ramil. Tapno kasarita ko ma. Inanasun lang ti nadanon ko. Ket namwak, anapan ka no iti Manila Idrabe. Ay awan gaya mo ni ti lugar mi dayjay alalaki. Kat awan na istoryan ni Juliana kanya. Ay dumanon ka. Ta orayam ang makasukat. Ay saanan, enton maminsan langan amago. Naira na ngamin nga da nasapa papanak. Sige, sikati makaam mo. Ibagag tulat na nga roden kini Juliana nga imay ka. Apay nakarupangat kayo, tatang. Bigbigat. Anya ti problema yo. Kaslada nang ko kita sarsarita yo. Ni Lander dayjay. Talaga anatangken ti ulom anya. Ha? Adda nakaamuan ni Lander ang nagkita kayo kini Ramil Idirabe. Isumat lagayam anarabyan kayo manen anagawin. Tatang, Napan ni Lander iti baledasyon. Ngam awan kanu ni Ramil. Tanapan iti Manila. Tapno agsapol iti trabaho na. ha? Nasaya at may tapi manawin. At aton tigundawin ni Lander kan ka. Ay, Juliana da ito'y ti magagkan ka. Saan ka nga agbalin amaan? Siya kung timawag kan ka, tapno kumustahan ka, Ramil. Nasapak ni may dito opisina. Kat adagundaway kung amang awag kan ka. Nagkagata ka iti cellphone ko sa paingan mayo ni Manila. Tapno at napaginawag ta. Imay ka no ang nasapsapan ni Lander iti balay. Ni tatang lang amin tinakasarita na. Imo na anapan iti balayo, kat namuan na. Anapan ka dita Manila. Ape ano pa ni balay? Anya tinuntahan na?
Namo na kano nagkuyog tamanan iti rabi eh. Nagungungat man nun ni tatang ah. Awan problema no nagkuyog ta. Agayan ayat taon yan. Apan hindi pala tapno kapilan ak. Ha? At anta nga agato pag tinilang der. Iso nga agan ang nagkalikwana. Ramil, madanaga na. Ay, nagdapukan sa amot iji talon, Sean. Pudno ka day, anapan iji Manila ni Ramel. Ah, word kasta agagpaiso. Nasdaw kan sakit day. Saan mo nga mo no asino tinakamuak? Nasayaat mo't at apimadawin di anak mo, ta saan na ariribukan ni Juliana? Pulos! Saan ko akayat ni Ramel? Awan masakbayan ti balasan ko kinkwana. Ar-arami din amin ni Ramil ti pamuspusan. Ti kabailan na. Uray saan ko kumakayat apanawan na. Tani agmay sa akmat. Panagmay sa nga anak ko. Ngam adara paap na. Adda kayat na. Atun uyan. Adula, amin nasasawag. Awan taon ti sublian na kaayan-ayat na. Taagasawan ton dalander kan Juliana. Ay nakurapay kabilang amin kat. Awan ti kaikaryan mi. Nay, kaslama di titabas ti panagdildilam. Si kabakay. Ah, Nagurapay lang aro din tinariingan ni Juliana panagbiag sa agtong palpaylaan kin ni Ramel. sige. Eh, Panawan ka nga ron di tan. amo ka na sakit tinakam mo kanyak. Oy, ngamawan bibiyang kaw. Ay! Nakaraglag sa kaklaunay, iti dayto aguntaway. Takadwa ka nagpasyar, Juliana. Itataada yun ni Ramil, ket mabukudad kan. Panagrik na ket, agayan ayat lang. Pangaasin. Saan mo kumapanunutin day ta? Tapno jak marik na nababaak unay a klase ti babae. Juliana, Di ka kumamasair iti bagak. Naging nadayo kami kin Ramil. Ngam nasaya at ipanagpinakadami kas agayan ayat. Agayan ayat kami pailaan. May salang ti pusok. Kat jak mabalin ti agayat iti sabali. awan tayo nyaman na. Jak maawanan ni tinamlama. Ta amok, amasursuran ak tumat lang nga ayatin. Dahil tis jak masungbatan lahat der. Saan ka kumamang namlama? Ta mga no sakit tula ang tinaka mo kanyak. Kanamangan no kaguran to. Saan kanto akagura? Gaputay ayatan kalaunay. Si agyaman no kasta. Jak la kayat amabainan ka. Isa a pinatdan ka magpasyerta. Di mo ko madadaalan ti panagtalikukan ka. Saan ang siyak ti makaaman ni Lander ang nagkuyog kami kin ni Ramil, idi kalman. Sakbay ang naglosa nagpamanila, nana. Nagungat nga ron ni tatang. Nagkita kami kan tatang mo itay bigat. Talaga asaad na akayat ni Ramil para kan kabalasan ko. Baybayan nyo lahat ako man ni tatang. Saan nyo tutupan, nana? Amo ka din ni tatang mo, ti rinanta ni Ramil iti Manila. Tinaamon namot lang kanilander. Kat, napan nagsapol iti trabaho. Tinulagan nak ni Ramil. Saan ko nga ibagbaga, ti kinapot no? Numabalin yamin. Saan na pala akayat amaamuan ti sabali ti plano na nagpa Manila. Namnamahan niya day tana nasyon. Nanya ti rason ni Ramil. Respetarat. Dasaya at nukasta. Balasang ko. Kahit nakapanawon ni Juliana Barok. Amangan no nakadanon pa yan iti opisina da. No nakalugan adagos. Anya ka di ayat tinagtulagan nyo. Kahit nagkuyog kayon samot ang nagpasyar iti kalman. Tata, saan ko ngayon bagaking kuana? Ta, kahit ko kumasorpresahan. Sa nasapa ka rin mo ta, adda na pa na. Naibayagak namin. Ay kainton maminsan latan.
Ibagam ngamin kenkwana atap no amo na tisaksak bayan na. Ah, ipakanak talo nga rodan tata. Kaya't kung amin marik na ni Juliana, no kasano nga ayat launay. Barang iniinot ang malipatan na ni Ramil. Ta, naging nadayo damatan. Kagurak ti kinamaag ni Juliana. Pulos ajak magustuhan ni Ramil apara kenkwana. Sige nga rodan tata ako. Tadapi papanak. Agtong palakan tumatla ang kanyang. Yan. Awan ti mama. Kasapulak peti adu a practice. Adu peti nas nga sursurbag. Bayat ti panag-training ko a polis. Masansan tumat na makitkitak ni Juliana. No bilang ay destino aki lugar mi. Amok nga aramidan amin ang pamuspusan ni Lander. Tap na maagaw na kanyak ni Juliana. Sabi ko man, tasaan na mapanunot ang pag-aramidan iti dakas. Naimbaga tayo mawag kay attorney. Nalipatak ngagpayson. Sige, umayak attorney. Madamdamalaan. May panggap iti nagsaritaan tayo a kwarta ide. Awan attorney. Sige, baliwan tayo to teksarita. Bye. Ay, sayang aguntaway. Kanayunap ko mga ipasyar ni Juliana. Ay, awagak man langan. Isarunok tong awagan dagiti tao. Masapol ang mabilin ko idaan yung baga. Awagak ni Juliana. Atay ta. Nagre-ring iti cellphone na. Hello? Juliana. Awisin ka kumamanan ngagpasyar. Nalipatak nga dagayo meeting ko itaamalam. Sa bali na talaga tinegosyante. Adot pa ka kumikuman na. Para iti masakbayan ta Juliana. Isumalipatan mo ni Ramil. Ket siya ti Pilyam ang pakiasawaan. Saan kanto ngagpapawi? Saan kami ang nagkuyog kinilandera nagpasyar? Ada ka no meeting na ita amalam. Iso nga nawagan na klangan. Saan naman na ibaga nga imay dito ibalay tapno sukunan na. Ado nga ta at ipakakumikuman na tanalipatan na. Apay, saan mo kadipay na panunot nga aklunay? Tatang, ada ka yan ayat ko ni Ramil. Talaga amaag ka. Apay, agsarsarita kayo kadipay iti dayja a lalaki. Kwa, Saan nakaulbunin? At adda makapungtotak Juliana. pangaasyo, tatang. Adda ka din nastrakan na trabaho. Ada ka nun. Masapol nga training. Ha, kiti pa'y matay iti besin no awan trabaho na. Ha, di na maasyan iti inana. Jaklam mo. Nadasweldo na. Kabayatan ti pa nag-training na. Uray pa yata. Agpanunod ka kuma. Anya kumati saan mo apangayatan ken ni Lander. Nasingpat man. Man-manon, tigaskan ko anabak nang, Juliana. Ad-ada nga agpungtot ni tatang. Nuyulbod ko nga sarsarita ta. Naimbagmanta saan nakaabilitan ni tatang mga aglunan ni Lander. Uri kas ano. Saan namot nga ramidan day ta Ramil. Ungungtan naklaan. Naapay ka no asanak pala makisinakan ka. Talaga saan nakakayata para ka? Saan kumari ta ti pakapanunutam iti madi. Kinitatang. Dumten to ti panawan. Agraan tumatlaan kan ka. Amom, dinamag na no nakastrip ka na iti trabaho. Imbagam ka di kan kwan.
Amadama ti pa nag-training ko a polis dito Cavite. Saan? Ta kasi tinagtulagan ta. Di mo kayat nga dama ka mo nga pulis ka. Saan ka di? Iso nga yung pagak. Anakastr ka lang ti trabaho nga mag-training ka. Agan-anad ka kumahulyan. Ay ayatan ka unay. Ay ayatan ka mga Tramel. Saan tong agbali ti panagayat ko kan ka. Kat orisi ka. Agan-anad ka kumamat. Ay, ad-adhanin tigsaan at todo na. Ay, dapat kabuyog na nga angin kat. Ay, abangan nagbagyo kit de. Nagbaglakit din na nakasangputak sa kaya nagtudo. Masansanot dun di pa nagtudo na. Malagip ko ni Ramil. Ay, kumusta nga tanda anak ko? Nanyalakit nga minan aya, tibiyag pinakurapay. Amala, sapay la kumatag baligi, jara pa ka pa. Nudyak agkam kamali. Lantanin makabulan manipod idipin mano ni Ramil. Saan mo kadi pa yan nalipatan? Saan ko kumaakaya tasong batan dayta? Tadya kaya ta masakitan ka, Lander. So nga, mabaling ka di? Saan ta pagsaritaan? Sana mabalhin asaan ta pagsaritaan dayta. Ta, kasanong akon? Anya ka titikayat mong haramidag. Tapno maayat na. Ngam, mangnamnamak pa'y laang. Ang masursuro naktumatlaang nga ayatan. Kulyana. No, Jack Mariro, dandanin makabulan manipot pimano ni Ramil. Saan mo ka di pa yan nalipatan? Saan ko pa kaya tasong batan dayta? Tadya kaya ta masakitan ka, Lander. Iso asan ta na pagsaritaan? Sana mabali na santa pagsaritaan day ta. Takasanong akon. Anya ka diti kahit mga ramide. Tapno mayat na. Lander, Ngamang namnamak pa'y laang. Ang masursuro naktumot lang ayatan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Win nagsarsarita ang atakin ni Ramil. Bilinak na kiti tao. Tapno malpasan day a problema. Yung sakbay nga gibauna kiti mang sapol kin ni Ramil iji Manila. Sapol ang mamakay. No sa dino ijay ti pagnanagdan na. Ay, Lander. Naimbagmanta, makaanos ka. Gaputay ay teklaunay ti anak yo. Mangnamnama kamalawlawag ang tubad lang di panonot na. Malagip ko kayam sa inyo ka di anadamag. No gawid ni Ramil. Jack man ammo. Jack bibiyangan, tamasurunak. Kagurak, dayjay alalaki. San la mailiwan kininanasyon? Amang ano amumot ni Juliana. No sa di no ti pagtrabahuan na. sab kayo si Mangkot Tatang. Asa damot mang kamkamot kada kayo. Nagdakes lakit din adamag daytoy. Apay Tatang? Ay, nadarimos musak. Tay pagsasalita dagiti sanger di tatersina. Anda ka nun asarakan da abang kay ti lalaki kan babae ka no. Agayan ayat dansa. Abangan no biktima ka no dagiti drug addict. Ala, nakawudbutang-mut daytan. Itaman pa nga mapasamak akasta dito lugar tayo. Kung dagiti nakakita ka dagiti bangkay, asaan da mabigbeg, kasla saan da ataga dito yung lugar tayo. Amangan no imbay dala imbel lang dito. Anya? Kasla awan mo nangag ko akanal buong idirabi eh. Nasapak mo't ang nakaturog iti rabi Tatang. Nabambanugak mo't nyamin. Ay, anyamot da ito yan. Nagibal lang dakit din iti bangkay dito yung lugar tayo. Ay, sus, apo, naging atatawa ya. Ay, makapakigtot mo't dahil adama. Awan mo't ti madamdama kadurugis ta dito eh. Iso na lang. Tadadag iti kalugaran dito yan ang madamdamag
Nakaskas daaw ti babak nang da. Ha? Ni Ramil ti mo awak. Ay, ang mga namang maglitatang ti panagkiririk ti cellphone ko. Kumusta ka, Juliana? May liwak lang una yan kan ka. Kastagmat kan ka. Nabayagan na saan kami mawag kanya. Among kalkalpas mi nagsalita ng tatang. Nagsabang aming arimori tayo bigan. Kat umanang sa basim mampat. Impadamag na nga da kanu nakita daan ay walang abangkay. Kinapod na, dahil tayo nagsaritaan mi kininanang. Ha? Antakan dito eh? Huwen, nagawidak. Dalpasin ti training ko. Ay saat mo na pulis. Ay, kamalaawan ka. Maragsakan at parakan ka. Gamkas iti imbaga kininanang. Saan kumapela nga maamuan ti sabali da ito eh. Mabalin ka di nga kita tayo ton malam? Sige. Kaya't kamunta na makita, Ramil. Sige, agkita tayo ton malam, Juliana. Nasayat lao na yung rotong kasta. Umayag dita sakbay ang mapanak iyo opisina. At napatag, ngibaga kada kayo. Saan kayo ang masangon, ton malam? Tanapatag di papanak. Sige. Sige. Bye. Masapol ang mapanugot ko ni Juliana. Natangkan tinakam na. Idinto ang nagsayar matipagpakitakan ko na. Ha? Dayjay Aramil tigapo na. Nanang, saan ka makapagbayag dito lugar tayo? Umay kayo la iliwen. Sa dino ngamin ayatin na kay distinuam. Dahil tayo tijak masumbatan. Mamaktupe lang doon makasubli at tijak Cavite. Ay, nagsaya at kumano dito yung lugar tayo mutlaan ti pa kay distinuam anak ka. Gamde, mangrukin samot na nariribok dito eh. Sapil ako ma, ha? Imbal lang dala ang dagajabang kay. Agan-anad kayo. Makarik na ang arod iti butang. Kapo iti dayaan na ipadamag kapan nakakita da iti bangkay. Ay, Naduma-duma ti kinadakas ang mapaspasamak. Dahil dati nakapanunuta ka nagpulis, nanang. kaya't mo sa Ramil, agsupli ka da ako sa Cavite. Di mo pa'y naipapasti ili mo kan nanang mo. Sigan sa mati mailiw kanya. Uy, sutiling na pilaan. Siyempre. Diyak ko makayat nga agin na dayota. Kasto'y matikayat mo. Aganos ta. Dumteng tumot lang ti panahon na kanayon tamanan nga kita. Kat no kaano man day ta. Tsaka mo. Sa dino ngamin ti pa kay distinuam. Day tama ti salod subdinanang kanya. Saan ko pa yung namulyan? Oh, kamusta gayam ti panagaram ni Landerkan ka? Mang namnama nga klunat tumutlaan. No pa'y kanain kumot nga ibaga asi kalaan kay ayatag. Kat awan paimot ni Juliana. Ti amok kat nagkuyog kayo man na nagpasyar. Itay na pa nag opisina da. Kung ti security guard nga wanan na bating empleyado. So ngayon papan ko nagawid latan na nasapa. Ay, napanan na nga rod. Awan ka ditim pakanan na kada kayo, papanan na? Saan ngagpakpakada kanya? Ta saan namot nga taanam na maan nga adda mangawis kan kwan. Manumot amala daw nga agawid. Sikat adda akakuykuyog na ngagpasyar. Amangan nagkuyog da kay ni Ramil. Anya? Saan nga takas? Day, jak paimot na damag no simang puten ni Ramel. Malaksid ano saan manan ang nagbayag iti trabaho na. Ada nagsagda nga tricycle iti batok ti balayo. Jak mabigbig no ni Juliana ti dimsak. Ay, dahil samot man ngaminan ti silaw di taigit ti kalsada. Kanayon a problema dayta. Nakasipsip nga ti kaagwan a kalsada dito lugar me. Ay. Saan ang makita dagiti kabusor. Ne. Ni Juliana. Mangago. Juliana? Lander, adda ka dito eh.
Napana kiti opisina ita yung nakapanaw ka kanon. Inawagan na kami ti may sagayam ko ang trabaho iti dakkel a hotel di Manila. Inawis na nga pa-share kami. Ket nagmerinda kami pa. Sayang ta santa nakapagkuyog ka nagpasyarita. Sumagmamanungal daw, asan ka nasangang ngayon pasyar. Tado ti nakakumikumat. Kasa talaga ti Berti negosyante? Talo ang malumot ang nag-overtime ang iti trabaho. Into nagasawaran. Saan na nanas ka nagtrabaho ka? Siyak to pa yung timang patarimaan iti balay. Ah, Pagbalin ng na pintas. saan ka pa ang kaayan-ayat kastanti ibagbagam? Saan ka kadipay nakapanunot ang mga klong kanya? Kumusta kay gaya man kini Ramil? Nabayagan asan kami ang nagkita. Ang mga dumakumikom unay mat iti trabaho na. Sa ado siguro ti parikot na. Naistorya na ngamin iti naminsan adakal ti parikot iti pabrika pagtatrabahuan na. Taytatisan ko ang maawatan ni Tinobium. Papay, asa na makapagbayag iti trabaho na. Masyanak kan na. Siyak kumatyadada ka siyam. Aklo ni munti panagayat ko king ka, Juliana. Kunaklano nakaturog kayon. Simula kayo matan iti kwartuyo itay. Inuray ko ang makapanaw ni Lander. Saan kun ang maipabigat ti panakisaritak ken ka. Tatang, Itala nga marabyan ka nga agawid. Kat ni Lander lang ti kadkadwam nga agpaspasyar. kinalagmat kinilander nga inawis nak ti may sa akadala iti koleyo idi. At trabaho iti hotel di Manila. Agsasao ka kadi iti agpaisaw? Wenno dayjay aramel ti kadwam. Ay, kasanong ibagayon ni Ramil kataday di Manila. Amo kaya no simbangpad. Kat ilimlimad mo laang. Di mo pa ilang amin aklunan ni Lander. Nagsakit tinakam ko ipilpilit yung titao adya kayat. Makaturturog akong tatang. Hoy! Masapak nga gringin Ay, pagbigat. saan ka nagbalin amaag? Dita kayo tatang. Oh, talaga asa anak nga ipangpangakan. Masapul alipaken nan ni Ramil. Amok nga agatam ni tatang mo, Juliana. Iso ngayon kadeng ko asaan tang agbayag ngagsalita. Ngayon na pa'y akinita na kanilander iti opisina nyo. Kanahan magkasukunan na kidyan. Numasangon na laki di. Kanahan kumot nga ibaga asaan arumbang. Yung, apay kas na mabutang ka. Saan ka mabuteng? Dila ang tatang mo ti pampanununtek. Nilander ti kayat na aparakan ka. Imbaga naman ng kanya kita alipatan ka. Di ka nulander di aklunak. Gama saan ka mapasamak na ita? Agananad ka. Diyak kayat adumteng to ti punto. Apagpanggapan na kay ti dakas ni Lander. Saan naman ka tama arami ti kasta? Nasingbat mo ti Lander iti panakunak, akaskan ka. Nataknang matag sarsalita no ako'y kuyog kami ha. Di mo lang mo. Isong awan tikas aganad. Kasangsangpot mulay di kalmahan ng pumanaw kamatla dagos. Kasapulan ngamin unay, nanang. Bayan nyo, adan to nabaybayag ka pa nagpakasyon ko. Imay kayo la iniliw sak baya maibauna kiti pa kay destinwak. Ay, sa dino nga tati pa kaipaladawam. Ala, agan anad ka kumakanayon. Uret, agsarsarita kayo matkan Juliana. Kat iso ti pa kadamdamaga kiti may papankan ka. Adda ko makidawak kada kayo, nanang. Nagungot niya maago. Ta narabyan ang nagawid ni Juliana. Kat nagatap. Nga amangan mo siya ti kadwana. Anya, ay talaga asaan na kaakayat para iti anak na. Bak nang ti kayat na ang mga asawa kay ni Juliana. Ang mga nuore ni Lander. Kat agata pa siya ti kadwana iti malam. Iso ano makita yun ni Tata Ago. Saan nyo ko mga ibagbaga asimbang tata?
Bago ti basabat ko. Yung nagsaribad sa urayan nak. Yung sa akit iti makunan ni Ramil nga agad at maisot kinakuyog ni Juliana iti rabi. Ang mga nagtultulang nakiti kinilander. Sean! Mabaling ka di, kasarita ka. Nay, nagturay ka na makisaaw anyat ay bagam kanyak agaw. Kaya't kulaeng ako mustaan ni Ramel. Sipod nagpa-Manila, saan ka di pa asimangpat? Nay, saan pa'y nga rod apay anyat pa kasatnam ay iya anak kaw. Ay awan sa pagpliti na, tanarigat tibiyag na di anak ko iya Manila. Nagikat iti trabaho na, taadot problema na. Agsapsapol manin iti sa bali ay pagsirkan na. Kung gunana Ay, nagdakas kan aya na itao. Baag ni Juliana. Di na pala ang aklunan ni Lander na uri ang kasawanan. Ngam, agsasao ka kandi iti agpeso, ha, Sean? Abangan no ilimlimad mula ang asimbangpet di anak mo, ha? Simbangpet pan kan saan awan bibiyang mau. Taan niya kumat ka po na nga ilimod ko kang ka. Ay, yan niya lakit dinaragsak ko ngayon no sumangpet di anak kaw. Takailiw kumutay. Man nakibiyang kalaunay agaw. Ne, ayo, sapna mo ma. Agpada kami iti atap kini Lander. Ani Ramel ti kadwa ni Juliana idi kalman, ha? Nagdamagak kinisyon itay bigat, Lander. Imbagag paiken ko na nga agpada ta iti atap ani Ramel ti kadwa na idi rabi. Oray sanda kuman ng ramraman. Kuwap, pasensya ka lang kuman, Barok. Kagurat at talaga ni Ramel. Napunuan ni Ramil tikadwa ni Juliana ay dirabi. At dalakit kay Jibalay na. Huwag nagpaiso. Mapanak tuman umarubayan inton madamdama. Ino na dagiti tao ng baon ko asan da kano anak kita ni Ramil iti balay da. Nupod no anak gawid kat nagkita da kini Juliana. Kaslasan na nagpapati nga gawid da dagos. Di pa ikat kabutang nak. Pasapol ko kumakadagiti tao iti Manila. Nga bimakar ka ni Ramil iti pagtrabaho na. Diya ka mo nagsasaumat ngagpaiso. Dahil di abakat siya. Anyat kinuna? Di ta kabiti ti pa kay destinuam? Wen, iti asinag ti kampo nagtraining at kas pulis. Dito ayak kanopela nga may destino iti sa magmamanuabulan. Saan ka ti nariribok dita? Juliana, uri sa nino lugar at dala tariribok ka mapasamag. At dapat nagdagdagis iti amin na sulinag. Uri dita lugar yo kat manggapumot din ang nariribok. Wen nga rod. Kaya't kumot nga rod adito'y ka may destino. Tamo, nataltalgat ti riknak na makikita ka. Dumtang ito ti panawin. Nalapit nga at nagapuna. No apay nga at daag pela nito eh. Agan-anat ka ha? Kanawagan na ka. Saan kung ngayon baga kini Juliana? Ang naririmok dahil yung lugar na kay destinuak. Apon ti amin akit at kinadagas. Agraraira dagiti agkakalaban ng organized syndicate. Kat no ibagak deta, makadanon lakit di kininanang. Kat siguradong agdanak. Nakaragdag sa ka kung kadtua kang nagpasyar. Nang roon na lakuman no kay naetan. Apay nga minasan nak kailang aklon. Mamin ano ka dimot nga ibagakan ka ti makagapo? Ni ka di Ramil di makalapod. Agayan ayat kayo pailaan. Mabalin mo ti makiwin naswas ken kuana. Pudno ti kunan ni tatang mo. Awan masakbayam ken kuana. Di la mabalin? Saan nakadiktaran? Rumbong ko ma saan na makikuyukuyuk kang kakastoy. Ah. Dakayan ayat ko. Ay, nagrigat lang amin. Asong batan ti bagbagam. Abay kumaan na rigat. Pampanunutam masakitanak tay ayatem launay ni Ramil. Masusuro nak tong ayaten. Nuluktam ti pusong para kanya. Nasing patakmat akas ken kuana.
May salang ti sumbat ko, amom daytan lander. Adda kanyak ti masakbayam, ulian. Diyak mo. Yung... Rumbo nga maawatan na. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sanda kami ng ka na paltukan. Sanda asi-asi na kita akabosor. Napilag na kita, basta. Bakal asin di kato ito eh. Imbilang ihipin mo. Balsa wina. Mas kan adak ni kabaligi tidak itu operasyon. Ketibusan binti kinadakas na. Kaso. Ada itang. Dimteng ang tibak mi. No mapalawlawan mi. Tipaglemblem maganda. Sandal ama kalibas pa eh. Sandal at amaming ka makipinal to. Syakmut. Maibos kayo amin, nusan kayo asumo ko. Napunta ang tiabakak. San ama... Abog, anak ko yung kayo manan kinilanser. Juliana, iso anarabian ka anagawin. Gam apay asaanan at imanaw na. Pasensya kayo kanulangan tang. Ada kano napateng nga asikason na. Adan sa or-orayan da. Talaga ama kumikom launay. Labak na ang aligusalte ni Lander. Ay masaludsod ko man. Da kayo kadente agayan-ayan ah. Saan? Saan tatang? Juliana, anya ka di mapaspasabakin ka. Luang ko yung kayaw. Kas kayo laagayan ayatan. Saan ko lang mapagkadkada ni Lander? Ah. No kasta nga awisan na kagpasyar. Ay, maaga talaga! Agpuno ka man kanyak. Nalimid ka di nga ag-ininawag kayo kini Ramel. Malagib kaw na iniatap ni Lander. Anda kayo kini Ramel tinagkoyaw. Ay, ang mga no, inimlimid yaw kinibasang ti panagawin da ah. Tingnan ti Rabi eh. Sa anak mo't lang makaturog. Ay. Sa apay malagip ko ti anak ko no kastoy ti marikriknak. Anyang ataya. Ti kahit asaon ti kastoy marikriknak. Ay sapay ko ma. Tasan adakas tinapasama ti anak ko. Ay Diyos ko, di mo ipalubo sa maisagmak. Ti kakaiso ng anak ko. Saan mo kumay palubo sa mapukaw ko, Diyos ko. Naimpag tanauray kamatlaan dito'y pag-urayan tilugan mo, Juliana. Nabayag ka pinadpadaanan kay tisango ti balayo. Yung nagamakak, ang mga numakit anak ni tatang mo kat pabain anak. Apay ka din, nanamasang. Kasama kasangsangit kayo. Sa anak kami na nakaturturo, kat di Ramel, tinapampanunod ko di Rabi. Ay, sumutlagaya mga kasla. Madlaw asaan kayo nakaturturo? Madanakan naklaunay. Ang mga nadamot tako sa napasamak nan. Pakirado niyo ti pakinakami yun nanamasan. Saan kayo magpanunot iti sana nasayaan? Diyak maliklikan, diyak panunot. Ang mga nona isagmakmat dun di anak ko. Kaano ka diti na udi pa nagsarita yun? Nabayak mo't pasiton nana. Ang mga no aduter aramidon na. Kat saan na masangot yung mawag? Ang bayan nyo, padasag na awagan. Barang masangot na ti sumumba. Alaman ka rin palasang ko. Saan kaming agtal na ti panunot ko? Aging kahit ijak maamuan o aday tinatalagad akasasaan.
Dahita nga ro ti pakasdaawak ni Juliana tatago. Kumuyog mat kanyak no awisak nagpasyal kami. Ay, ilandar, ti pagyamanak ka, ay, maanusap ti anak ko. Sapay ko ba, tandaan tumulang nasayat ang maghanap mo kay Kuana. Ay, sapay ko pa, takasta. Aywan gayam. Pasensya kayo na. Tadyak di manon di balayo. Di intulod ko ni Jamila. Agdardarasa kami data. Nalagip ko nga dagayam napatag pa na. Ay, awan ti yaman na si Kamat. Maawatak nga ano ti pakakumikubam. Aywan gayam data. So ngay maya kitigas ting oras. Ada napatag nga ibaga ka na kayo. Ada ngamin papanak itong madamdama. Ket saan ko may pasyar ni Juliana. Andiyan ka ni Dayday. Ada atap ko. No apay nga itaket saan nakpay amaklo ni Juliana. Gaputa agayan ayat na pay lang kiniramil. Oray naging nadayudan. Correct ka ba? Kasla ba awatak ti kayat mo asawa na? Well, at apag nagsarsarita na kinirapin. Ay, pasensya ka na. Ay, saan ko ang mabiyahangan ti cellphone na? Ay, tadyag mo't ang buga usalan. Awen no. Nalimot nga gawawid ni Ramil. Ay, tati saan ko nga ambaw. Ayun gayam tata. Kanya nga ti trabaho ni Ramil. Ay, karon ba awatan? Awan ka lumag, ti agbayag at trabaho ni Ramel. Ay, dak amo luag pay suday ta. Itay pala bigat nga awagan ka, Ramil. Ngam, sanak mo ta sungsung-batan. Madanagan ngamin una yan ni nanang mo. Makasangsangit itay bigat. Iapa nagsarita mi. Pinampanunod na kan samot to, itay ang patnag. Napalaban kami kadag ti kapuso ti kaman. At asukat ko. Ha? Lukas ta? Nagparik na ka ni nanang mo. Siyempre, may musan kay madanagan. At talgada ka na. Numabaling ka, saan ko maamam mo ni nanang dahil. Tapos saan nga tanda madanagan. Oh, sige. Nukunam asaan agrami ti sugat mo. Ngam, apay nga ilimad mo kan nanang mo. Oh, makonsensya akmat lang nga agulbod kan kwa na. Sigani pagkamagang ko na. Masayatan ko tayo istorya kang ko na. No, dito'y kalakuman na may destino. Nataltalgad ka dito, itang natal na lugar tayo. Saan mo amay bagaday ta? Malagip mo dagiti agay na yan na papatay. Hindi nagawit ako dita. Amang ano at damat agraraira sindikato dita. Anya? Kunak no asin, no tinaglugan iti tricycle ang nagsardang iti sa angot ti balay. Si kamot gaya, Juliana. Naawagam ka din ni Ramel. Juan, iso ang nagdiretso ak ti balay yun, Nana. Kahit kumusta di anak ko. Nana, saan kayo kumamapaklaan? Apay, anya ti kaat mo asawan, balasak ka. Saan kumakayat ni Ramel, ang maamuhan niyo dahito eh. Taan mo na madanagan kayo. Napalaban na kanoy ti kabusor. Idi kalman. Kat nasugatan. Ay, Diyos ko. Kas na kunak, saan kaya madanagan? Saan ka naman anak karo, ti sugat na? Dakkel ng operasyon dayta. Ket masapol ngagbaligi kayo. Nakasipot ni Ninong ti amin nga operasyon tayo. Wen. Ng masapol nga aganad kayo. Ngam nunasken ang makilaban kayo. Aramidan nyo. Sige nga, Rudan. Bye. Ay. Noawan ko mati pa ka kumingkumak ita. Naipasyap ko manan ni Juliana. Ay.
Ibusan na ti pasensya. Mapilitan na. Ituloy na ti makipinatangkan kanya. Ay. Nasken amay pamuspusan dagiti tao. Ipak ni Ramil. Ambok, asaan kayo nagkuyog kinilander ang nagpasyal? Imbay itay, at naibaga na, ganda na patag nga asikasud na ita na ba eh. Naiaguray ka ba? Apay anarabyan ka ah. Adapi na ikamakam da iti trabaho ka di opisina. Agsasao ka ka day, tagpaysa. Tatang, Ay, saan ang mapukaw sa anapkaw? Ang nalimad nagsarsarita kayo kinirabay. iti cellphone lang tatang. Siyempre, agayan ayat kami. Saan pa'y asimbang sangpet? Ay, mamwakso matlaang nuhul-ulbutan lang. Nakamagbaag ka, Sulyana. Ah, ginadayo kayo lang arudan kinirabay. Saan mo pa'y naamalipatan? Saan ka lang kumakayat ang kasarita, masak? Nga, anda kayat ko damagan ka. Kumusta ang nalay nga anak mo? Apag mamauyungan ni Juliana? Nasaya at mati kasasaad na. Nakastrukan iti natalgad at trabaho. Jakla mo ano kaano nga da panawon ng agawin. Ay, nasayaan. Saan nga agawin? Ah, Tapno, saan da nga kita ita anak ko? nagdakas mo't lakot din nagita nga ibagbagamay ti anak ko. Eh, lumabalid na ko pilit ikaw na makikasal kinilander. Ay, adda ka di pa'y kayat mo nga ibaga. Ay, awanan. Palawag ka. Eh, nga balaagan ka ah. No, pagtultulagan na kini Juliana, pagilimudan. Ay, kita, maamak sumataang. Ti anak mo, ti kasarita am agaw. Ah, Di mo pa kibibiyangan di anak ko. Tanatalgad ti trabaho na ti adaya. Naimbag, ta sana natuloy ti papanakita. Uray, saan tapay nga agayan ayat Juliana. Naragsakak no kasto nga akadwa ka ngagpasyal. Saan ko maaron ba nga sumursurot ak pelakan ka? Gapot ada kayan ayat ko. Ngam, ada ko mga overtime may itay. Naikarigatak lang aming inlepas. Nagiti trabaho ko ma. Juliana, kaya't kumanin adamagan king ka. Kanya katipay tinasayat nga aramidan. Tapno, maklom na. Awan tinaskan nga aramidang lander. Nasungbatak na kitan asaludsod mo. No apay namin na makisursurot ak pelakan ka. Naggasat laki din ni Ramil. Napudno kayo, iti patampatagyo iti tunggal maysa. Uray ambom, ngawan ti masakbayam iti dinlana. Adda masakbayak. Ah, Saan ang mabalin nga awan ti masakbayan ti maysa at tao, lander. ah, Apay nga ipilit ko ngamin ti bakit. Tay kunakon, saan ko mga min arumbeng asumursurot ak pelakan ka. Anyakot ngamin na kinamaag ko. masaludsod tulaan. Anda ka din nagtulagan nyo, may panggap iti panagkasaryo. No adaman, awan bibiyang mo. No pa'y kasta, saan may pa'y napagsalitaan di tabanak? Agtrabaho kami pa'y, agor-ornong kami para iti masakbayan mi. Maawatan ko maday ta. Saan lang naman may sa ti babae, lander? Ado dita. Aging ga, iti saan kayo ang makapagkasar kini Ramil? Jack maawanan iti namnama. Maag ka iti kasta ngay bagbagam, mararamidam, lander. Agdadadaal ka iti panawan. O sige, mangantan. Awan ganas ko. Diyan mauray tayo ta, Juliana. Mag-ipos at talagan, ti pasensya. Kapoy panagbalig iti operasyon may. Naripuogan na ya sindikato. Madamati pa nakaimbestigar dagiti nakambag. Tapno maaman no asino timang patpataray iti sindikato. At imbaga ni Hepe nga da posibilidad na nga may destino kay probinsya. Ngamsan amis mo nga iti lugar mi.
Ada ka nagraira sa bali a sindikato jay. Ngum saan pa'y anaduktalan. No asino dagiti nangangato ama inahin. Iti operasyon ti sindikato. Saan nyo ang mabalin niya aramay danday tatatang? Ah, Ada bukod ko anakam, nagdesisyon. Ada anak ko nito nga idan. Kan sa balit ipanawon itan. Saanan akas hindi panawon nyo, ang mabalin lang nga itulag dagiti naganak dagiti anak da, iti tao akayat da, pakiasawaan ti anak da. talaga kaya't nakasupyatan Tang, pangaasiyo ko ma. Saan kayo ang managsigurado? No pagimbagak, wano pa kadaksak. Wano pa kaikulbak ti ipilpilit yung atawa pakiasawa anilander. Dati kaya't mo asawa ni Tidayta. Naimbag atao ni Lander. Sa pagkatapa mo tidakas. Amo, pabor kayo launay kinilander. Ti kinabaknang na ti almanan nyo, nakababain kayo. Anak ko, kita aglaang ti pagimbagam, ti masakbayam. Nasaya at atao ni Lander. Saan ang masakbayak? Saan ang nasayat ang masakbayak? Tikit kita nyo. Kan saan ang para kanyak ti pampanunutin nyo? No di kat para iti bagpakiyo. Nauma kayo di kinarigat? Katsyak ti aramatin nyo, tapno agnam ay kayo? Saan kayo ang nasaya at nga ama, tatang? Ay, polos asaan to o mapasamak neta. Nilander, ti kayat ko o para king ka. Dalpat! Addaak ita dito balayo, Ramil. Maragsakan laki tininanang mo numamo na dito ka na may destino. Adalaki dawag kada kayo kanina. At mapay amaman sa pali. Pasatay tatagpali ng trabaho. Nga maliklikan ka di mapasamak da ita? Idin to ta makita da kanto ang naka-uniforme? Saan adita lugar tayo di makadistinwag? Kasla under uncovered identity. Iti dahi di mission ko. Ha? Napaggad sa da ita? At adakala sindikato nga agraraira tita, Juliana. Anya? Ay, pasensya ka lang kuman Juliana doon na ibayagak. Ay, nagadungaminti ang katang iti kantina. Niramil ka di, kinasarita. Ay, naibagtada kayo na namasang. Niramil nagpaiso. Ni, di na pa inidab. Kasarita yo. Adda ipadamang nakada kayo. Kunak kami, nagkuyog kami man ng kinilander na pa siya. Kaputan ng overtime ak. Ay, babawi na. Naira na ka no, ada na patagawa pa naman. Ay, awan mo't lang ti maluganan na tricycle. Kapilitan na magmagnaak. Nasipnat-mat nga ron ti dalan. Kan man ti lumabas sa tao. Ilangan ba? Ipatanda! Ilan na itapa ka eh, Diyos! Ipatanda! Ang lalaki! Ito! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Agi amanak ti di mo kakaramil. Ang mga nanyak na rami din kanyak na gadyalan laki. Saan ka nagsanit pa eh? Adakan hindi natalga na kasasad. Makamu nagiti kadwak apulis ka dagi lalaki. Kan makamod ang tumatan. Amang palutpot. Nasino tinang bilin kadakwada. Ramil, masansan ngamin ang marabi anak nga agawid. Italangan na pasamak na ito kanyak. Agawitan. Itulnog ka na di balayo. Awagan kayo ito namnamaag. Analpas kayo na nagsaritang tatang. Istorya ang pingkuan na tinapasama. Kat sigurado ang makadanon to kinilander dita. Anya ti pa kayo naigan ni Lander? Ay na ka. Kat numamuan na tinapasama. Agpungtot laki di. Usarin na ti kinabaknang na kan impluensya na. Tap numamuan na ti kinisasino dagi lalaki.
Kano asin ng bilin kadakwada. Ngam natili yun dagi chay. Amok ang maburburtyaan kalaunay. No apay nga dagpang gapiti dakas king ka. Kahit nasa man. Makdakas ti mapaspasamak dito eh. Sanen ang talagad ang magmagnaka iti kasibnatan. Anyati ko lang. Saan dapay ang nakadanon dita? Ay, sinalpag. Nagbayagdan. Rumbang kumanga dadaditan. Sige. Mangibaon ka, iti mapan mangkita kadakada. Anya ti sasawam anagin tirisan da. Tungpalam tibilin ko. Aggunay kan. Awagak tinangida ulo. Kadagi di apasurot ka. Naglawag tibilin ko katakwana. Aday ta. Aglering ti cellphone ni Pantom. Sumbatang patagos ti cellphone mo, Pantom. Anak ka. Pinagsang-sangit ka ngayon marakop ka dyan. Hindi na pasamakin ka. Tatang, ganda niya ang mga disgrasya. Nagbaawatan ti kaya't mo asawan. Nagistayan ti pagbagam. Gaputawan tricycle, nagnagnaat. Kala ata sinardingan na timay sa alugan. Ada na laki ng tingal kanya. Nagkikisat. Aga. Naibagtada ng tulong kanya. Inispal na kadaga niya lalaki. Ada kumanda ka sa napasama kanya. Ay, delikado kaya man. Di, agkas-kasip nga talis ti talag. Isan mo ka di analasin. Tagi di lalaki. Saan? Nasipngat nga min. Ay, hindi. Di taman pala nga anda mapasama ka kasto. Ay, mabiit lang. Saan kayo kadi nagkuyog kinilandal? Saan? Imbabawi na ti panagkuyog may takalaat kanong ada papanan na. Ay, nairam na napay. Saan kuma ang napasamak na ituting ka? Naimbag ta mo tinararamid mo. Nasaysaya at asaan naman man ni tatang mo ang pulis tinang isalakan kang ka. No sino man tinangbilin ka nakwada. Sandan to amaman. Nga da itikob dagiti pulis. Ang mga no dapat sa bali ang may pudnuda. Iti pan nakaimbestigar da. Dakil ti atap ko ada da ulo iti sindikato tinangbilin ka nakwada. Saan ko nga mo? No dadakas sa pangramatan na king kakuma. Takait naka at tagikuan. Ang kinkintayan ka. Yang naman na mapasamak ti kasjay. Lambasan ko matlaan. Apay nga may nanagnagnakin yung nakasipsip na tanalan. Saan ka pa lang asumsumberak iti trabaho no bigat? Kan manipo dita. Masapol alikli ka mon ti panagkuyog-yog kinilander. Mas tawak na kumaykuyog ka kang kuan. Maasal ko dito. No pagsaludsudan na kano apay nga agungit ni tatang mo. Ipambar mo. Ngawan sa bali asurutan no saan ati kain ayat mo. Naimbag lang arod tanairan na kang adain siya, hindi pinagpanggapan da iti takas. Muli anak. Kasanon tulim maabanda. Nagpipinantog kayo. Sana ngagmay sananan. Nagapuag iti kampo. Ket iti panangitulnog nagiti pada kapulis kanya. Naistorya na kanya nga dabir-biro kanda at tao. Napagkat ti trabaho. Oray kasano kapagad na. Naskan nga apmak. Tinaikumit kanya kapag rebengan. Kan may siya. Kain ayat ko ni Juliana. Umnulaan ng ispalat iti ima ti managdakdakas. Oray no na idestino ka dito yung lugar tayo. Saan ka mo't nagtal na dito? Pasat day ta ti trabaho nanang.
Nasaysayan no awan pa lang ti makamo. Ngadda ako ni ti lugar tayo. Ano mabalin? Da kayo lang kan Juliana ti makamo pa lang. Kasanong araw, kaano man ang nagawit ka? Laitatisan ko amasong batan. Adan tulatan. Aganos kayo pailaan. Aging kay tisan ko ang maipatungpal ti misyon ko. Sige na na, makanakon. Ijayan waiting siring urayek dagiti kakadwak amang sukon kanya. Sige na na. Agan-anad ka kumakan ayon, anak ko. Nakaslam mo ni Ramin, no asino ti kabusok na. Ay, so kasta unay mati panaganad na. Ay, Diyos ko, tarabayon niya kumakan ayon ti anak ko. Piliklik yun ti pagkaan. Taamok, anain kalintigan, nagiti aramid na. Imbabawig ti panang ipasya ko kini Juliana iti kalman tata. Pakilaat nga na panak. Ay, sayang agundaway. Ay, nasayaat ko ba? No, nagtuloy kayo, tapno, nailiklik ko ba iti pagkat ni Juliana? Tataago. Ay, nagistraya na, dyan ka. No, awal titimulong tingkwana. Ay, amangan na nagbaligi ko ba? Nagiti 5 lalaki, iti daka sa panggap na. Kasta ka di tata. Pasensya kayon. Aywan gayam. Nalasin na ka di, dagadi alalaki. Ay, saan ka daw? Tanasip ka. Oray nagiti lalaki. Kadi na nabigbig ina. Aywan gayam tata. Sumrag ka din ni Juliana iti trabaho na. Ay, saan pa'y? Anda pa na iti kwarto na. Itay, inted ko ti kapina. Kahit kinunana ka jak, asan pa'y na sobrang itabigan. Imbilin na, asan pa'y lang agawat iti sa gaili. Saan na bali tata? Ay kita no makasubliya kaging ganyan itong rabi eh. Barang awan na ira na, apaka kumikuma. Aging gaita. Saan pa yan nagparang dagiti tao? Binilin ko iti kalman. Ay. Saan mo't amapirukan dagiti kakaduana? Saan ang mabalin daytoy? Nung naingat. Inyo na yung unay ko kadakwada. Nauraan niya ti mapasamak. Ay. Malagit ko. No, sino dahi jay nang isalakan iti ni Juliana? Mga no, pares. Bueno. Saan na ka mamati, ani Ramil da jay? Mabitlaan. Dagayang pangpaunak. Kadagiti na tumatawag. Gaabwak ni Ramil, tinapasamak kan ka, Juliana. Pinyagay, kumusta ka, balasang ka. Ay, papanap ka de. Di makanang tirik na nasyon. Nagpatpat na ka nagsangsangit kami. Nagtunda na ka, makalaglagip itinapasamak. Mapana ko may opisina. Takasarita na kano ni boss. Kalpasan na. Agkita kami kay ni Ramil. Kahit itulnog nakto kanon. Imbili ni Ramil. Nga awan ko ba, di makaam mo. Nga addan dito yung lugar tayo. Nga uray iti kinapulis na. Di na kaya't nga adda makaam mo. Wen, isuadyakin bagbaga kini tatang. Ani Ramil, ganda giti kakatwa na ang pulis sinangispal kanya. Awan rumbang apagdanagan. Natalgid ka, no kadwana. Awan gayam. Nakasaritam ka din dahi alander. Saan pa'y?
Imaidya ko na itay bigat ng saan ko sinamo. Imbiling ko ngamin kanitatang ajak pala kaya ti makisangay ti sa bali at tao. Nasaysaya at no makasaritam. Tapno makitam ti reaksyon na may panggapit na pasama king ka. Ha? Ngam kasi timbiling ko king ka. Likli ka mon ti makikuyog king ka na. Nagtrabaho ka gaya, men. Ah, Yan already kalman ka, no? Yan napanga ka no di opisina yo. Wen. Ada ngamin imbilin ni boss. Ngam nagawid akmat lada, boss. Imayak di opisina yo, Juliana. Ngam, saan ka anak kamakam? Iso nga, nagdiretso ako ni Tibalayo. Nung mabalin. Jakon ka ti masip na tanga agawid. Uray siyak ti kadwa. Nadingit at lander. Sapay ko mata maawatan nak. O sige. Sikati makaabo. Pasyarang kalangan ni Tibalayo. Malagip ko hindi. Nakablatter ka di, tinapasamakin ka. Wen. Nga maging ga ita. Jakpay amo nung nabirukan dan dagijay. Awan mat ngamin ti pakabigbigan kadakwata. Jak na bigbig ida ta. Nagsip nga. Ngam numapan iti istasyon ti pulisya ni Landar. Awan makita na iya platter. Ramil. Apay. Amapan agdamag iti stasyon ti pulisya. Mas pangarikan. Masaknan king ka dapat patgan na kaunay. Anya kayong tinadlaw mo, hindi nistoryam tinapasama king ka. Awan mat. Kas nagagangay lang ti reaksyon na. Panagrik na kat. Awan anyaman na. Awan anyaman kan kwa na tinapasamak kanyak. Nupod na kuma ti panangipatag na king ka. At ako panahigigir na king ka. Aging gayta, saan pa'y nagpud na dagiti lalaki amang kidnap kumaking ka. Kasla nabilin da anay bag, nga oray anya ti mapasama. Awan, ipud no da. Nilander. Awan gundaway ta namang liklik king kwa na. Day ta ti bidot ko. Saan kumadi ti parke. Tinagpasyaran ta. Oh, saan ka nagbidot? Sika talaga, Ramil. Sumumpat ka gaya man. Pasensya ka lang kuman, Lander. Uray naging nadayo kami kini Juliana. Natibkar lata ti relasyon mi. Ay, agaw. Ay, sikamot gayab. Nay, apa yung mabut-butag tinagap Ay, pasensya ka, no, saan ko alino katanadagos tiri daw. At ang amin, agkaralabas alukan kat. Impilin ni Ramil, asaan na karumrumwar. Lukas ta. Talaga si Mang Puerto ni Rabel. Saan ko man nakita ni Landar inday di parke? Diyak kumapay na abuan. Dito yung lugar tayo agtrap-trabaho ni Ramil, agaw, manmano, nga agawid, uno sumangpot dito balay. Gapaw, tamabutang. Kamang samot na sindikato ti anak mo. Ha? Kita lang agpaisaw. Nakatorpos iti koleyo ni Rabel. Luan niya latinas na strak na trabaho. Disente, ti trabaho ti anak ko, agaw. Ay, awan ti bibiyang ko. Saan ko lang takayat para kinisulgana? Imay ka dito'y balay, tapno ibagam lang ti kasta. Pumanaw kan, dila mabalin, pumanaw kan. Hello? Oh, pingin mawag ka. Anya ti ko nam. Rinaot da kayo dagiti pulis. Sabak. Makilaban kayo kada-kada. Kahit no saan nyo akabaalan nida. Aglibas kayo. Masapul nga awan ti matiluda kada kayo asibibiyag. Anya? Saan ang mabalintay to'y?
Awan ti makontak kong kadagiti tao ka. Diyan amo no ang tanabati asibibyak katawan. Dagiti taok laang dito ibalay ko tinabati. Nasken ang makapanaw ko na. Tarsak niya kita. London! Ha? Huwag mo kabangga mo lang, di ba? Ha? Tursok ka, Ramel! Anya nga aglibas ti bagbagam. Kasano nakastrak ka? Nadisarmaan na yun. Nagpinagpata pa sa Ha? Pulis? Saan ka na makalipas, Mike? Anya ti sasawam, Ramel? Saan mo kadipay lang ang maawasan? Tidak ka labidot mo. Gapot na saan mo ang magunod ti panagayat ni Julian. Kaya't mo pagpanggapan ni Tiddakas. Ngam dagiti binilin mo at tao tinangiputak-tak iti amin. Akin at dakas mo. Si kagayan takin nakan. Wisit ka. Idak man punos pag-arupan at nataulo ti sindikato ni Lantar. Nagkapugayap iti kinadakas, ti kinabaknag na. Ramil, iti day di apa nangispal mo kanyak kadagiti alalaki. Ada kaya man atap mo anilander tinang biling kadakwata. Pulis kagaya man, Ramel. Awan tinaibagbagan ni Juliana kanya. Agyaman na, ti panangispal mo iti anak ko. Awan na nyaman na, tatago. Inaramid ko lang ti pagdrabang. Ken kaputay ayatek ni Juliana. Diyak kahit nga dadaka sa mapasamak king kwana. Napanagnaga. No kasano ti kinatib ka ti patagyo. Jakon sumupyat pa. Agyaman naklaunay, tata. Sige. Panawan kayo. Tapno makapagsarita kayo na impag. Ala. Sige, tata. Ket agyaman na. Tadimting da ito'y aguntaway. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na ito nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tayo sumarunong ngayon kami patangatang. Agyaman na pagayam.